¿cómo están? Bueno, hoy les traigo este video tutorial de cómo instalar el sonidito de Camtasia Studio para el cursor, pero tienen que tener el cursor XP para hacer este sonidito. Bueno, lo que tienen que hacer es irse a este link, se lo voy a dejar en la descripción del video, lo van a descargar. Yo no lo descargo porque ya lo tengo, está acá. Bueno, una vez descargado le va a quedar un archivo así, sonidito del cursor de Camtasia Studio. Bueno, lo van a extraer y acá está el sonido. Le va a quedar esta carpeta. Abrimos la carpeta y ahora la vamos a escuchar. Bueno, no se escucha muy bien, pero está muy bueno. Bueno, lo que tienen que hacer ustedes es copiarlo. Copian. Van a equipo, disco local C, archivo de programa y cursor XP. Acá nos vamos a Sound y acá lo clic derecho, pegar. Bueno, a mí me sale copiar y reemplazar, por eso lo pegué. Bueno, ahora ya tenemos el cursor instalado. Ahora lo que tienen que hacer es irse a su cursor XP. Esto acá, efectos especiales no son. Y acá yo ya lo tengo programado. Bueno, y eso fue todo, espero que les haya gustado. Denle like a este video y perdonen a mi perro. Bueno, hasta la próxima, suscríbanse y denle like. Chao.